So sakantikon ia angni YouTube channel-ona, angni YouTube channel Garo Atong Mix TV ong·a, nakimna jerangan subscribe ka·kuchim subscribe ka·atbo, like aro subscribe ka·kuchim mo. Aro kantirong dakgipa sikdepbo, uanode all sikdepbo, jedakode angni video gital tariakon notification man·sina gita mo. Video tariarangba dongjaenga, da·o dipate nak tarina gitaba somoian jokjaenga aro current-rangba tik ong·jaenga mo. Phone battery-rangba dongjaenga, nakimna phone-chi tarienga, nakimna. Ade toromko challenge ka·a gitasan ong·aiaba mo aro an·chingni manenggipa Isol Nokgipako kal·stape roa gitasan nikai ia toromni gimin anga on·titi na·songna video tariatenga aro video-rangko na·simang joljol niangna man·gen mo. Mai dakgipa toroman ong·engenchim ia toromara, anga uina gita man·ja mo. Salgio robol kal·anina, mai dakgipa gitni baniniko man·bae nake gitrangko ring·achimbai. Aro sawa nake ring·dila iarangko na·simangba nangna gita man·gen, jen nikgijaprang, knagijaprangde, na·simang joljol video-rangko niangchimaibo mo. Bye bye.